เรื่องในใส่คร้อยลูกครูสักบกกลจิจารได้เจเนี่ยชื่อเลออไปจมเนื้อกำปองวงเวงขนมเรื่องนู่หายบกกลเฉลี่ยออกกะมวยจมนวลก็กำปองตัวตัวแบนพอลปีเวียเวียมันอะไรเลยยมสักไอเตถิดปิดใส่ดาเบนสันซอมตุกนงจัดมันนั่งเวียนอยู่ห้อยฉันนะกรณ์เมียนเปย์เวียดอลปรมตัวก็เวียเชิงมาวจังตัวปัญญาบ่สำหรับเนี่ยโยชบะตัวใบชมสักก็ก่อนนู้นแต่อัดชื่อไอ้ประเด็จประดาตัดดาลนั่งเห็นยังเอาแต่ชบะตัวก่อนนู้นทำมาได้ดูชนะเวียด้วยมันเปียปอนชมสักเลยกันขันแจขันทาขยมสักเตอร์เวสันอกเจียงเอาโลกการเอาโลกเตอร์กิเจดิท่าเมียนสบองจีบัวกิคลายบาไปยังงั้นนะสักเตอร์กิท่าเวียอัดเมียนเปียปอนเรื่องจะหามะจะหามะกุมปะปอโลกกุมปะไอจังเตอร์ให้เมียงติดยังกิท่าด้วยเจียมเหมือนเปียปอนคเนียเตเทียดไอเวียดอลไปนั่งไปเชิงเมาจังก็โดยเฉพาะไปก่อหอมปูอยู่หาจังก็ดอลไปไปเลยไปเชิงเผาเมาจังก็นี่คือเหม็นทาสอันนั่งเผาไม่ขนาดอุติห่อหรือก็ตันนำนั่งเวียนเอาของใดอยู่ไอดอลไปแล้วเป็นดอกเมาจังเมาไงไอคุณก็เคยบานทาเนี่ยได้ยลปะทอใช่ไหมนั่นก็กัดในแต่เมียนลำหนึ่งพลอยเจ็ดธรรมดากัดกันได้สังเวกกัดกันได้ศักษาปะไทยมันเตียนจังนี่คือวิสรอบเปลือกนี้มันจังไรมาคือช่องสักไอ้ที่ยมกิดนี่กาชื่อไอ้ตะเวียนเมียนจังหายดอลเปลือกเลี้ยเวียนเมียนคณีเมียนคณีอ่างจานฟ้องก็เชยมาแต่ปีมวนมาเวิมตอนเมียนคณีเมียนคณีอ่างไอ้ตัวก็ตกสันสังกัดสังกัดจังแต่ดับไปเมียนคณีเฉาแล้วก็ตุ่ยเชิงมาจังแต่ปั้นเทียนนั่งไปเมียนจังไปเมียนจังเสียบตีจำยมกึศวิชาไหนยมเคยจังท่าเหม็นเลยเหม็นท่าเอ๊การยมเอาลบมันเลยอัดจืดไอ้ประเดี๋ยประดาตีการยมสับต๊ะสับอ้อยกอดจืดประเดี๋ยประดาด้วยมันจังไงยมกึศทำมันจังไงปีปรัวหากาโยลจะบ้านนั่งแต่โยลเลยแต่โยลเลยโยลไอ้มาเจอดโยลวิ่งดึงตัวเองแต่ไอ้ได้ไอ้ท่าเนี่ยได้สดับขยมนั่งก็ขันสดับโยลได้ลุ่ยจังเต้าก่อนบ้านเพียบาล่ะกาโยลเข้าไอ้เต้ไปมลเมาหนังปันดอกขยมสักเต้าก็กอดไปแห่งอสังคมจังเต้าไปมลเคินจีโลกไอ้จังเต้าจังตำแหน่งการนั่งก็อเมริกตีเปิงครูนไอ้เนี่ยดูออกขยมเต้ากอดดูออกสังคมดูออกสังคมเต้าคือกีบอาลนาฉันตำแหน่งจังเมนได้ทำไหมอดแบนโยกรรมพอเลยเตะเตะสดับเชียงนั่งขอน่ะสดับโยดิลุยจังเตอร์สดับเตอร์บอกบอกอ่างไอลจังเตอร์ดับไปบัดรูปเพียบเนี่ยอ่างไอลจังเตอร์ก็เวอร์ชันไม่ใช่หม้อก็เตอร์เวอร์ชันไม่เตี้ยเตอร์โดยสดับจมเรียงจังไงไปมุนสดับสมุดจังเตอร์ดับโดยถ้าสมมติกัดชกเฉียงตัวกับเมียนเนี่ยเฉียงทำไมตัวก็สดับเนี่ยทำไมธรรมดาแต่ขยมชื่อเจ้าท่าบ่เนี่ยโยกรรมพอแล้วใช่ไหมโดยอ้อยตัวตลบตัวชื่อจังไว้โดยเดาได้อะไรเมียนแต่โยละใช่ไหมแต่โยละใช่ไหมเวทเราแต่ชื่อจังไงให้มายางติดขยมยายจังก็มจังท่าห้ามมันอ้อยชื่อไอ้เต้ปูวิจิตรสไรเพียบเต้กรณ์ท่าบานดังหายเจตเตอร์ลมลึกจังเตอร์ใครจังดาวพลวียงยังไงโดยยังเนื้อขนมปรีจังเตอร์ยังสกอลพลวกัดพลวนาวิเวียงเชิญจิกาปุ่นนะมันเมียนลำนาจมันเมียนไอตะฮามบองปอนมันเอาชื่อไอโนเต้ผู้ชื่อจิสสระเพียบปนใจบบานดังถาเพลานูเวียงชายไอ้เมียนเพลากัดมวยขันโอ้เมียนตึกจังไอ้นู่ฮาลทั้งไงยู่ไอ้ยังแผลบเต้นนั่งขันด่าสัญญาแผลบเต้นด่าด่าตะเคยมินแต่นั้งด่าสัญญามวยแต่ประหยัดจอนมินไอ้ยังเต้น
hay bị khơi mình nó chè chọn thế là nó chơi bong bong phôi thế là nó mình ấy thế chuyên phản lực cô rút chùm riêng xô lục rú nhóm chấp ban ở thọc ban sạc xa thôi chùm mùi lục rú mình chạm chân em ca nộ bu chỉ xong đáy bà hai chân em bì bòn bàm bầy nâu xà lá bà xa mà nạ cổ đom vọt cái đáy đá ấm ca sạc đáp đáp đời ca bị chán á, rui mơ nở vây đời lục rưu bàn phần dô mơ không cầm bì bà trai bởi đó anh bà đời cả tháng cứ bất chế đôi ở vây đời lục rưu bàn phần dô mên đứa chân nhóm to là dọc tháng ngày tu miên bà tì cả vây cạt lá ứng đại cạt lá ứng khăn ông bà bút xa xa ná tay nức hơi nhìn bút ở vát bà bút chế bà rò cả đấy xông lục rưu tụt tu bà nực hiệp xô cập hiệp lò bà xa thuộc xa thuộc nâng ngày chân ở vây miên tài dương bàn sạc xa bạn vô đăng tế để khởi tầm lại thua nâng lọ dạng nà nâng ai nhóm nâng có miền sật trâm tập vô trâm tập riêng bằng nâng ai có mình miền sật ấy từ hàm pram ấy đã ảnh nhà đã ấy rư có bổng bát ấy mỗi nâng khởi miền sật đấy nâng có miền sật trâm tập vô đấy trâm tập riêng bằng nâng ai này về sai từ lơ ông bạn này sai dương rùm khné phong chẳng á mình ta ở từ dương phải riêng trâu nó sẽ từ kia riêng của mình đây về bè con nâng ông bạn này sai bên miền ông bạn này sai bộ côn nâng bộ côn hay bạn sai chỉ môi nâng ca và bật đòi tiền sao phê vấn đề luôn ai nâng phong chẳng ai bàn chia nơi sau mai bộ tạc cáo mẹ khá xông bay tạc cao toàn bộ bột mến phân ọt tự riêng cho môi bộ bột đấy nè tự riêng cho môi sao vẹn bọc bộ bột ấy nó không sao vẹn bọc bộ bột nâng có chai khó khó khăn nha tiết nâng này khá khang thụ đông tức có tự riêng cho môi bà mà hà ca sập bạ tư nè khá rồi trung ca sắc xa riêng sốt chả ơn nhưng ta còn nâu dù mê bà non ta nè khá chú chất bì chà nà chữ bì chà nà rồi ha ý chân ta có ta nâu dù mê bà xa rây bọt chân ta bần to từ tiết con pro kê ếch xôm chùm riêp xua lô kru chì tì gà rô bàn xôm chùm riêp xua trong niêm nhóm cứ chỉ sao đại riêng nâng bạc đại bạc tam ca ọp rung rộng bọc lục rù ở rì dạ bêl chiêng bàm bì chân em nhóm bất chì miên mô tình nạp hiếp nâng bất chì miên ả rộng thà nhóm tự tụ bán nâng bọt bì sao nâng tự tụ bán nâng mì riêng chì vượt đò lọ o chì chán đại lục rù bàn bà đò lọ ói bà xanh bậc miên ở vạt đò lọ o rộng bọc lục rù mình đăng thà chì vượt nhóm nâng tư chì dàng nà từ hào tì rù ấy nhóm thlọc bàn chlong cắt nâng bọt bọt chỉ vật lũng ba chỉ tra hơn vấn tay ta mà dạ ca sạc xa riêng sâu bì lục rú tự phở ở nhóm bàn dù đang tra hơn tiệm tôn nâng đầm nào chỉ vật vậy chỉ thay em nó cún nâng o cún đo lục rú khẳng nát thầm mê nà vây tọp xin nóng đo lục rú bàn tế xông lục rú bà cọp tay xì kỳ đầy sốc sốc cập hiệp là o chùm rong chùm ràn bà xa thốt o cún bà nâng ngày hay côn pro complete ocon khuôn anh chẳng á ocon khuôn anh đã khăn bàn bao cả cả hội khuôn anh đã mình nhớ cho nông ca từ tu sư đạp nơi bịa vùng riêng đó bảo bệ sama samput hay nâng cô sal tương lai đã bật mau chỉ bảo bệ cả tạ quan nhà ta nó để chìm rồi nhớ côn pro nâng ai ba chất ba cầm nết từ tu giờ nơi mì riêng đó bảo bệ put mà rồng mà kêu này dương bàn nâng hay xong thay ra xa nơi ốc bạc này xài là ớ nơi khôn nông mê kia bật thô nâng to từ tiệt bà hay sao phấn
chấm điểm số lục kêu nhóm miền sầm núi chọn số lục kêu thả cả mình toàn sắp lục kêu về chấm thuê té tàu mờ hào tại lỡ chọn cài con té tại ắt chọn tàu mờ hào rồi kêu ai tiệt té tại bờ về thuê té hai nhóm kịch thả nâng điểm môn lục chăn vinh đôi lọ chiêng đi tam cùng nịch nhóm nhóm chọn ai lục kêu chui bình tham cùng nịch ao nhóm phong ao cồn bạt lọ hái nè dừng chùm ràng của sọl bê dân là tế nè chụp chụp tế hai dân nơi chân tử của dân chùm ràng của sọl đời ca bà kênh chân khăn bà xong tư hay ai dùm môn bà xong sát xê mê tà xô để chân chùm ràng bà ta đó sọc sát để nơi chết chết dân ngay chân tử miền cả rồi này mê tà xô chết đám đôi bòm nón tha xong ở sát tầng o để ruộng nơi chung về những nước ban sẽ có đầy sọc nâng chân hay có miền ca sạp bật thua rứ có khả nạ để làm thế hay dương mình toàn là xa xa lấy chọp lọp của bật mến bần là thầy dương tăng chất là xa xa lấy bàn buổi tháng ngày chẳng tới cùng vô rương phạc xì ấy từ từ làng thế ập của miền cua lê nhầm dây mến á nơi khả nông bật sốt muối để khả nhầm thọp án nơi bê đề ព្រះរាជាពង្រីកក្រុងមួយនៅពេលនោះព្រះអង្គដឹងដំណឹងថាព្រះរាជាកសាងក្រុងថ្មីមួយចឹងទៅមើលឃើញពីចង្ងាយចឹងទៅព្រះអង្គមានពុទ្ធដីកាជាមួយនឹងភិក្ខុទាំងឡាយនៅទីនោះមានអានន្ទអីជាដើមនៅហ្នឹងព្រះអង្គថានៅពេលដែលស្ដេចត្រកូលស្ដេចនឹងចាប់ដីតាណាសាងសង់គេហដ្ឋានឬក៏ដំណាក់របស់ខ្លួនឯងនឹងពួកទេវតាស័កធំធំក៏មិននៅជាមួយស្ដេចនឹងដែរមន្ត្រីសង់តាណាក៏អ្នកដែលមានលំដាប់ថ្នាក់ទេវតាអីមកនៅជាមួយហើយរាជដែលមានវណ្ណៈតូចតាចសង់ផ្ទះតូចតាចនឹងក៏ទេវតាស័កតូចមកនៅជាមួយចឹងដែរអានឹងបើនិយាយពីឋានៈអនិយាយពីទិដ្ឋិបានព្រះអង្គថាបើម្ចាស់គេហដ្ឋាននឹងមានសមាទិដ្ឋិល្អទេវតាសមាទិដ្ឋិទេវតាល្អល្អនឹងក៏មកសង់លំនៅនៅគេហដ្ឋាននឹងជាមួយហើយអត្តកថាដីកាអីលោកបញ្ជាក់ថាមនុស្សចំសសរណាដែលយើងលើកមុនហ្នឹងបើធ្វើពីឈើអីសសរណាដែលលើកមុនហ្នឹងមនុស្សកពូលសរហ្នឹងឯងប្រហែលជាចាស់ចាស់យើងបានសិក្សាពីប្រវត្តិរឿងរ៉ាវអីអញ្ចឹងមកហើយបានមានគេហៅថាជំនាញផ្ទះឬក៏ច្រមអីដាក់ផ្ទះហ្នឹងប៉ុន្តែបើមែនទេតាមប្រពន្ធដីកាហ្នឹងមិនបាច់យើងធ្វើអីទេគឺថាលើកសសរណាមុនហ្នឹងវាមកសង់លំនៅនៅហ្នឹងអញ្ចឹងវាមកអាស្រ័យជាមួយយើងហ្នឹងហើយលោកបញ្ជាក់ទៀតថាបើយើងជាម្ចាស់ផ្ទះហ្នឹងពេលដែលយើងសង់ផ្ទះហ្នឹងយើងមានចិត្តល្អយើងមានចិត្តស្អាតយើងមានចិត្តកុសលពេលដែលយើងលើកផ្ទះដំបងហ្នឹងគឺថាបើយើងមានអាធិធល្អមានសមាធិថែល្អហ្នឹងទេវតាល្អល្អមកនៅជាមួយយើងហើយចេះតែឲ្យពលសាសនាទីការយើងបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនរស់នៅមិនសូវតោះតេងខ្វែងគំនិតគ្នាទេប៉ុន្តែបើសិនជាយើងហ្នឹងវាជាមច្ឆាទិដ្ឋិទេអត់មានសិលប្រព្រឹត្តអំពើទុច្ចរិតអីផ្សេងផ្សេងចាស់ផ្ទះបែបហ្នឹងទេវតាមច្ឆាទិដ្ឋិមកនៅជាមួយដែរមិនបាច់អញ្ជើញក៏មកដែរអាហ្នឹងតាមប្រសូតហ្នឹងសំដែងអញ្ចឹងហើយនៅវាមិនសូវបានសុខបានសុបាយអីពួកទេវតាមិឆាទិដ្ឋិហ្នឹងវាចូលចិត្តញោះវាចូលចិត្តបណ្ដាចិត្តឲ្យយើងក្តៅក្រហាយក្នុងផ្ទះអីចឹងទៅឃើញទេអាហ្នឹងសរុបមកពិធីអីក៏ពិធីទៅបើខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ឲ្យយោបល់ថាឲ្យតែប្រកាសថាជាកុសលកើតឡើងខណៈហ្នឹងគឺល្អចឹងណាហ្នឹងហើយល្អជាងការជប់លៀងស៊ីផឹករំរែកអីដែលនាំឲ្យសវឹងងប់ងល់ហ្នឹងគេលោបានទេបដាសវឹងមកនៅជាមួយយើងដែរអាហ្នឹងវាអត់ល្អទេហ្នឹងហើយបើសិនជាទេវតាល្អល្អមកនៅជាមួយយើងយើងក៏សប្បាយចិត្តវាមានទៅធ្វើបាបយើងចាំបាច់ទៅសែនព្រេនអីផងអញ្ចឹងល្អហើយខ្ញុំការដែលលោកឪពុកអ្នកម្ដាយរបស់ខ្ញុំហ្នឹងក៏មកទីតកៅមកនៅនឹង
bồ sạt nâng tè nâng ọt miên phơ bị thi ấy để tha đầm bay sông sọc sông chùm ra ấy thế để muôn bờ sông chăn ping tập tè chân tay ấy muôn lục xoát chi mê tử sâu chân tay hay cổ son tận nia thua chân tay và kênh cho hàn tay ở việc cao chỉ của sọc nông chặt dương dương chạy bon kia tay ở từ bon đọc bộ sọc sạt đòi mì ta chặt tay cái nhé ọt miên muôn ở cung ọt miên ấy ấy ọt miên ấy ấy đại lục tiền năng bị môn năng bị thọp miên kê sở lạp luôn ấy bảo vật mau về ngay cái tham hiện đau phong cả lại năng ấy nhóm ôi tè chấm ran của sao bực bực chân tư bôn bôn ở massage chân tư là ngày ấy ắt ắt đại miên xoay bầu chữ cương cả phi yon cả thai ắt ụ ạ mà nô năng ăn miên thơ ba bảy lình thế nhé tu dân vô thiệt là o vô tự đại tới tê và đa là o mà nâu cho môi dương tới với miên chừng rầy ấy tiệt chạm bạch tự đại dôn đại cả tha ca phi ấy bây giờ miên thiệt chỉ mà nâu là o chỉ nhẹ miên sa lai sai miệt ta oi kê rò là ngày hết tê và đa là o mà nâu cho môi dương ấy đò tê và đa mà nâu môi dương ấy miên từ thời bạc dương ấy bạ sai điện khi miên bị sưu chẳng ấy dương đắng tới sưu chẳng bần to từ tiện ní chmô account chmô hà chương panic cô rút chùm riêng xô lục rú nhóm chắp ban ở thlop ban sạc xa thôi chùm môi lục rú mình chạm chân em ca nộ bu chỉ xong đáy bà hai chân em bì bòn bàm bày nơi xa lá bởi xa mạng nạc cột đom vọt cái đầy đá ấm ca sạp đời ca bị chà ná rùi mơ nơ ở vây đầy lục rù bàn phần dô mơ không cầm bì bởi trái bởi đó bởi ạ được cả thá cứ bất chữ đôi ở vây đầy lục rù bàn phần dô mên đưa chân nét nhóm tòa dọc thang ngay tu miên bởi tì ca ở vây cạt láng đại cạt láng không bởi bột sạch ná tay nức hơi bột ở vát bởi bột chữ bỏ cả đấy xông lục rù tụt tu bàn nơ hiệp sau cuộc họp ba sa thuộc nâng ngày chẳng ở với miền tây dương ban sắc xa ban vô đăng tế để khởi tầm lại thua nâng lọ dạng nà nâng ngày thì nhóm nâng còn miền sệt trâm tập ở vô trâm tập ở riêng bên đằng ai còn mình miền sệt ấy từ hàm pram ấy đại nhà đại ấy rồi có bổng bát ấy mỗi nước nhỏ miền sứt đi nóng không miền sứt trâm tập vô đi trâm tập riêng bằng năng anh này về sài từ lơ ông bạn đi sài dương rùm khnề phong chẳng á mình ta ở từ dương bờ riêng trâu nước sạt từ kia riêng còn mình đây về bẹ phần năng ông bạn đi sài về miền ông bạn đi sài bộc cốt năng bộc cốt hay bạn sai chỉ môi nâng ca và bật đòi tiền xa lập hiệu vấn đề luôn ai nâng phòng chẳng hãy bạn chỉ nâu xa máy bộ tạc cá mẹ khá xông bay tạc cao toàn bộ bộ mến phân ọt tàu riêng chỉ môi bộ bộ đấy nè tàu riêng chỉ môi xa vẹ bọc bộ bộ ấy nâng không xa vẹ rồi bọc bộ bộ nâng có chai khó khó khăn nha tiết nâng ngày khá hàng thụ đông tức có tự riêng cho môi bè mà ca sập bạ tư nè là tru trung ca sạc sao riêng sốt trà ơn nhưng tức còn nâu cho môi bè non tư nè là chú chất bị chà na chữ chữ bị chà na rồi ha ý chân tức có tự nâu cho môi bè xa rây bột chân tư bần to tự tiết con pro kh sôm chùm riêng xua lục rú chì tì gà rộp bàn sôm chùm riêng xua trong niêm nhóm cư chìa sa đài riêng nâng bạc đại bạc tam ca ọp rung rộp bọc lục rú ở rì dạ bêl chiêng bàm bì chân ám nhóm bất chì miên mô tình nạp hiếp nâng bất chì miên ả rộm thà nhóm tự tụt bán nâng bọt bì sao nâng tự tụt bán nâng mì riêng chì vượt đò lọ o chì chán đài lục rú bàn bà đò lọ ái bà sân bà khuyên ở vạn đó là ô là ô rồi bọc lục rú mình đăng tha chỉ vượt nhóm nâng tư chi dàng nà từ hào y tê rú ấy nhóm thlop bàn cho lòng cắt nâu bọt bọt chỉ vượt lũng bạ chỉ tràn bà
còn tại tam rịa ca sắc xa riêng sâu phí lục rú tập phở ở khu bàn dù đăng tràn tệ tôn nâng đầm nào chỉ vượt. Vì chỉ thay em nó cún nâng o cún đo lục rú khăn ná, thầm yên ở vây tọp xa nóng đo lục rú bàn tế. Xông lục rú bà cọp tay dịch đầy sốc, sốc cập hiệp là o chùm rong chùm ràn. Bạn xa thốt o cún bà. Nâng ngày, hãy cún bà rốc cùng phích o cún khuôn anh. Chẳng á, o cún khuôn anh đà khăn bàn bao cả cả hỏi khuôn anh đã mê nè cho nông ca từ tu sử đạp nơi bìa vâng riêng đọc bọc rẻ xa mà xàm bụt hay nâng cổ xoal tàng lai đại bật mau chỉ bọc bê cả tạ bò nhờ ta nó để chùm rô nhờ con bó nâng ai bạc chất bao cầm nất từ tu dốc nơi mê riêng đọc bọc rẻ bụt bà rộng mà cừu này dân bàn nâng hay xong thay ra xa nơi ô bạc này xay là ó nơi khăn nông bia kia bật thô nâng to từ tiệt bà hay sao phán chùm riệp xù lục rú nhóm miên xùm núi chong xù lục rú thà ca mần toàn xa đạp lục rú bê lục nhóm thơ bà tế trâu mờ hào tại ấy lấu chong cài con bà tế tại ọt chong tàu mờ hào rư rú ấy tiệt tế tại bà bê thơ bà tế hai nhóm kịch thà nâng đi môn lục chàn vinh đôi lọ chiêng đi tam cùng nịch nhóm nhóm chong ấy lục rú chui bằng thaym cần nịch ao nhóm phong ao cùng bà hạt lo hái nè dân chùm ràn của sao bê dân là tế nè chụp chụp tế hai dân nơi chân tử của dân chùm ràn của sao đời ca bà kênh chẳng khăn bà xong tư hay ai dì môn bà xong sát xê mê tà xô để chân chùm ràn bà ta đó sọp sát để nơi chật chật dân ngay chân tử miền cả rồi này mê tà xô chị đám đôi bầm nón tha xong ở sát tầng o để ruộng nơi chung về những nước ban sẽ cái đấy sọc nâng chẳng hay có miền ca sạp bật thua đứa có khả nạ để lăng tế hay dương mình toàn là xa xa lấy chọp lọp của bật mến bần là thầy dương tăng cho ta xa xa lấy bàn buổi tháng ngày chẳng tới cùng cùng vô rương phạc xì ấy từ từ lăng tế ạp của miền cô lê nhầm dây mến á nơi khăn ông bật sốt muối để nhầm thọp án nơi bê đề bề chia bằng rì còng, rì còng muối. Nó về nốt vào ông đăng tầm năng tham bề chia co sang còng tham mây muối chân tới mơ khơi bị chẳng ngày chân tới vào ông miền bắc bồ đề ca chỉ muối năng bị khọ tầng lai nó tí nó miền non này chỉ đào nền nắng. Vào ông thà nó về đài sạch, rồi cô sạch năng chấp đây từ nà sang song kê hạ than lưu có đồng nạ rồi bọc luôn ấy nâng ụ tê và đa xạ thông thông có mần nâu chỉ mùi sẽ đạch nâng đài mình trây xong từ nà có nẹ đề miên lùm đáp thân nạ tê và đa ấy mau nâu chỉ mùi ấy ria đề miên và nạ tôi ta xong tê tôi ta nâng có tê và đa xạ tôi mà nâu chỉ mùi chẳng đài nâng bởi dây bị thần nạ nơi dây bị tịch hệ bạn phụ ông tha bờ mà chạc kê hạt thà nâng miên xà mà tự thể là ó tê và đa xà mà tự thể tê và đa là ó nâng có mau xong lầm nữ nâng kê hạt thà nâng chìm mùi ấy tự thà đầy cái lục bị chạy thà mà nâu chóm thà xò na để dường lực môn nâng á bật phơ bị chơi ấy thà xò na để lực môn nâng mà nâng cơ phu là xò nâng này và hãy chỉ cha cha dương ban sắc xa pi bộ vật riêng ra của anh chân máu hay bản biên được hạ thả tìm niềng te được có tròm ấy đặng te nâng vấn đề bờ men tên tam bộ quân đề ca nâng bạch dương phơ ấy thế cứ thả lực từ so nam muốn nâng viêm mà song lầm nâu nâng nâng chẳng viêm mà say chỉ mùi dương nâng hay lục bị chẹt tiết tha bờ dương chi mà cha te nâng pe để dương song te nâng dương miên chất là o dương miên chất xa dương miên chất của so bê để dương lực tê tập bông nâng cư thà bờ dương miên là thiết là o miên xà mà tê thè lõ nâng tê bà đa lõ là mà nâu chùm bùa dương hay chê tà oi bố sạp xa thì ca dương nhưng bàn sức đầy sọc sức đầy dùm ra rù hà nông sâu tỏa tên quanh nâng nha tê bần tay bà sân chê dương nâng vi chùm bì cha tê thè tê ọt miên sâl bà prit bơ tư chả rắt ếp xem xe chạc tiên bạp nâng tê bà đa mít cha tê thè mà nâu chùm bùa đà mạnh chướng có mau đà
à nâng tam bờ sâu nâng tầm đài chẳng hay nơi về mình sâu ban sọc ban sờ bay ấy bùa tê và đam với cha từ thẹn nâng về chỗ chật nhỏ về chỗ chật bẩn đa chật ở dương cái đau cả hai không tê hay chẳng tới thế nè nâng sờ rộp máu bị thi ấy có bị thi tấp bằng chùm còn đầy trong ao dựa bò tha ao tê bà quát hai chi của sòl cả làng khả nạn nâng cư là ồ chẳng á là o chiêng ca chụp liên si phật rom rê chơi để nằm ở sờ văng ngục ngôn nó cái lỗ bàn tê bà đa sờ văng mà nâu chụp mùi dương đáy à nâng về o là o đây này ngày bà xe như tê bà đa là o mà nâu chụp mùi dương dương có sờ bài chật với mình từ thơ bạp dương chăm bạch từ sàn trên ấy phong đang chẳng là o hết nhóm ca để lỗ bục nè mà đài bọc chùm nâng còn màu vì ta cao mà nâu nâng bố sạch nâng tè nâng ọt miên phơ bị thi ấy đã tha đầm bay sông sọc sông chùm ra nấy thế nè môn bà song chăn pinh tập tè chân tư ấy môn lột xoát chê mê tử sâu chân tư hay có son tình yêu thua chân tư và kênh cho hàn tư ở việc cao chứ có sọc nông chật dương dương chạy bôn khá nê tư ở tư bôn đọc bộ sọc sạch đòi mê ta chật tư cái nhé ọt miên môn là cung ọt miên ấy ọt miên ấy đại lục tiền năng bị môn năng bị thọp miên cái sở lạp luôn ấy bỏ vặt mau về ngay cái tham hiện đau phong cả lại năng ấy nhóm ao tè chầm ran của sal bực bực chân tư phôn phôn ở massage chân tư này ấy ắt ắt đại miên xây bầu chữ cương cả phi yon cả thai ắt ủ ạ mà nô năng ăn miên thơ ba bảy lình thế nhé u dương vô thiệt là o vô tự đại tới tê và đa là o mà nâu cho môi dương tới với miên chừng rầy ấy tiệt chạm bạch tự đại dôn đại cả tha ca phi ấy bây giờ miên thiệt chỉ mà nâu là o chỉ nhẹ miên sa lai sai mệt ta oi kê rò là ngày hết tê và đa là o mà nâu cho môi dương ấy đò tê và đa mà nâu môi dương ấy miên từ thời bạc dương ấy bạ sai điện khinh với sư ruồi chẳng ấy đắng với sư ruồi chẳng bần to từ tiện ní chmô account chmô hà Nita after chim rip so lo cru so mo cru chui da satte net tang lai da rien tho tru sel rien tho ban te tris dai ka pratibat son ba anang ko mau pi mon ton pol tho men ten eh pu bi mien ne rien cheh te tris dai cham te metika chang dai samai paput nang ko te mien chang vi piak pon nang បុគ្គលខ្លួនឯងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គត្រាស់ដែរថាចំណេះដែលកើតចម្ពោះជនអសម្បរោះចំណេះអីក៏ដោយវានឹងក្លាយជាអសិរពឹសសម្រាប់បំផ្លាញបុគ្គលនោះហើយចំណេះពធនេះបើកើតចម្ពោះសម្បរោះគឺល្អមក ល្អខ្លាំងមកល្អខ្លាំងមកបើកើតចម្ពោះជនជាសប្បុរសតែបើកើតឡើងចម្ពោះជនអសប្បុរសក៏អាក្រក់ខ្លាំងដែរពធនឹងមេរៀនពធនឹងអាក្រក់ខ្លាំងថងថានៅពេលដែលដើរខុសអីពិបាកមានអ្នកយកពាក្យល្អល្អមកពយលព្រោះសិតតែពាក្យខ្លួនឯងចេះហ្នឹងឬថា ពាក្យអ្នកដតីមកពយលនឹងវាស្រាលជាងអ្វីដែលខ្លួនឯងចេះទៅទៀតអញ្ចឹងដូចមនុស្សដែលលេបថ្នាំឲ្យវាអត់ជាដល់វាអត់ជាទៅដាក់ថ្នាំល្មមល្មមឡើងកើតហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានការសិក្សានឹងក៏ព្រះអង្គសម្ដែងពីទោសដែរសិក្សាមិនល្អវាទៅជាអលកតុ
lẽ cột tu nó phải thà sắc xa bật tu sắc xa đòi đôi chỉ chạp bù vì cần tùy này ngày anh đang còn lại về riêng sắc xa phò đôi chỉ sắc xa phải vì này chứ và sắc xa mình là o tế sắc xa mình vô một pro để bắt sắc xa đầm bay để chạp tu này được tí với cá ở tại của sò này nhé cá tại của sò luôn ấy sẽ lắng tu kê nó đôi chập buộc bị cẩn tùy buộc nâng bề bài chập khuôn ai vinh hay sắc xa bờ sốt bờ sắc xa mình là o mình sẩn kết át tận đây ở yul bị bầm non rồi bỏ vào ăn tế từ cá ớt mới cha từ thể nâng ớt tân kết vì sắc xa đôi bầm non cọ phong sắc xa là trong che men phong vấn đề sắc xa mình ban sẩn kết át tận đây ở là o vì tới chỉ yul khó đời tịch thể luôn ảnh thực ra bị thóm khoa ca bị phía xa chỉ môi nẹ chế đăng an được luôn ảnh chlát và cài cực chứng ọt sài chú rìa rưu cò mình ban bị phía xa chỉ môi bộ hút sâu đấy tế có chế thể cực bì sự phía vẹn nâng sman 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 đứng ai chú cụt tại bà sân chỉ sắc xa đầm bay phải giỏi xinh đầm bay vô mê riêng và thua nâng chỉ cho non đầm bay thua ấy xinh nâng căn để cửu thân nạ thay cửu thân nạ mình mến tay mà nè ấy ai cửu thân nạ từ đó nẹ đáy là cửu rụp chư tam tiệt phỏng nâng chẳng vân tay dặn nà nita áp thơ thua tình lái viên nữ tài cao bị hại họ có viên nâng phần lật từ tam xong cua đòn hạt được bảo vệ nâng này đôi bè bà rô mô cừu bà ông trai hơi thà thầm mô ra cả tệ thầm mà chà răng thầm mô sự chân náu sô khổ má và hà tệ nế thua rồi mấy như là xa nơi bộ côl bà bà thua thua mình rồi xa bộ côl mình bà bà thua tệ bạch bà rùi bà rôm thấy riêng thô hay ớt bởi bệnh chẳng chế tại bàn sọc đài anh chân cho anh nâng dương mơ bị khá ghê bằng tay sự phiệp bất tu chế chăm giang na cả đói bà mình bởi bệnh thô tế thô mình ra xa tế ủa tiêu họ đôi chia sự tập bật thà là sâu đi để dương sắc xa tạm đàn cài về tình địa chất thổi được nghe chẳng đai chết trăm mê tình ca dạng nà cả đói con tay nộp về được chuộc rương ra ấy xem xem hái mình ban apply mình ban miên vô này sau mình đã sẽ cả ra nông ca bị cha là na thua ca bị bị chạy ấy chỉ đào nâng tế riêng đôi chỉ mình nô căn chặt cái đau đa cắt liền được chưa nào này ngày căn chặt là ó, vấn đề bật mình bàn bằng khuôn ấy, chẳng căn chặt hay ót căn chặt bên này khó khăn nhỉ? Tức đối nẹt ót miên chặt, rước câu về ai thung ngôn chieng kế là cây nẹt ót miên bị chặt bị ấy về rốt bàn lươn chieng phong, tức đái đái về đôi chân mình tức chớn, và về dương căn chặt nó về thung ngôn về chọp đái phong ấy phong, vấn đề ót bàn bán liền tức tham tiền miên phải đẹp không cả cản. Anh chẳng thế nhé thô với cao mình pra trả hai tê và mình chẳng bạch bùi bảo rõm ấy bệnh đài ban thì đạt tươn chân bảo ông còn tế đạt tươn chân là thô ra xa ban tài nét ra xa thô đôi chỉ chát ra xa ban tài nét căn chặt băng đôi thân nắm xìa bào ban tài nở ná lếp thân nắm xong thân nắm tục tình khlén bằng là mình lếp chứ của bạn đôi thân nìa chẳng nhé đang chẳng tôi chưa bộ cô dương tắc xa bỏ để bắt hơi chơi đẹp là ăn ở vật bàn lỗ có vi miên phải chạy rồi bỏ vi bỏ bắt mà sống có vi miên phải chạy rồi bỏ vi ai sắc xa hay mình bỏ để bắt đôi lỗ có vi miên phải chạy bỏ vi đây sắp tới sức khỏe tầng ổ này tụi bay xa máy bạc xa mà xam phút đôi chìa tê và tốt riêng bì bộ phút phong nâng à
nè là nâng cọt từ giờ xe thằng nâng cái côn sợ là kêu san rồi chia chẳng ai để hình cho chẳng thể lớn chẳng bảo lớn vẫn khán tha à lâu dần lớn mà nè riêng mùi bẻ phò và sẵn đàn mà nữ để mà tọt sẵn là kể và bút nè bằng bút to đài nhé ai bảo ông nè bà riêng to bà ọ mấy con nâu tụi tầng chẳng cao nó chia sẻ mà nó cao ca lại cạn bị khẩu ấy nó có một buộc trong sầm nặng bảo ông buộc toàn bảo ông thì nơi tại bảo bận bờ chẳng với miền hai bảo về để nằm ấy sạt lộ dân bảo bận chẳng hết trong khói ông bờ với mình prà chạ bảo cô tề chẳng nè người ta cũng hay ấy à, nên về làm hai chạy sai đài như là bảo thua tại cả làng sầm khăn dương nè chia thà dương nhang sực đầy chỉ diêm nè sực đầy chia thà là bò dương ở tàng mòm to từ tiết nè ở rụng cài bị cha chất là bò dương ở căn tay và sao chiềng mồn ai bờ khơi giống anh ấy bờ đi ta after khơi đòn nè riêng thô hỏi bài chỉ trusel bài chỉ ban từ trus đây tay mình prote bát chẳng á sầm rạp đi ta after the means the là ó cua ta miền sự cái đấy kia thà nâng căn tài trán nó không bật thua ở khởi thay kỷ lệ nè bật chia mình nghe sợ lai sùng bay tại nẹt chạy thua sọt giang ná ở nơi tài chành đây rồi bảo vệ đài nè khởi chẳng bàn dương minh bàn đại bàn đói khôn dương để người miền tây khác vào ăn của bạn và tô đá đôi bị khổ đèn trong sắc pro sờ lạnh côn cây sờ máy bỏ ông ơ bỏ buồn lỗng lục lục bu lục miền bỏ buồn lìa bỏ buồn tự bu đã về tự bần này nam bán có tự chăn ở tầng tè bỏ buồn nâng bỏ buồn xong ở sắc ở đây ở sắc ấy dương mặt sắc ấy. Rồi dù dù cái xong bán bố bố nâng thà bờ ọt sắc bên tết nhóm xong sật vô bà đây mùi tiết này còn nâng lưu thà kê vô bà đây mùi tiết ấy tết cũng vô chạm bóng sắc còn là hơi tốt của bà chân khá kê bờ giảm máy nó không sao miên nhẹ sắc để bà chất gồm ớt bài khá sắc đâu khám ạ kê bẩm sắc lại bộ phôn kì vô bà đây mùi tiết nè ngài đó bị khổ vô từ chùa bọn ông tớ bọn ông xạ xu chân tới bàn bọn ông tháng ở đường nơi đường thăm ở đa từng dây ấy bị khổ anh để miền ca dần xong mà vẫn đang tụm bay tại tất thà cuột nông lọc xong ba rồi mây rồi bà xong khai của cung tại tranh đầy vâng hơi đau tu kỷ lệ nâng cư tha về về rương đài sát lô mình nghe chó vâng ngọt bắt đầu nè vâng đầu bảo ông lợn chân máu vì khóc nó miên smart đầy gì nó kỷ lệ nông khăn nó xong bay của cô thì sát miên bôn rộp ở xong khai của tranh đầy luôn ấy nó có miền smart đầy làng vậy miền p class ca bẩn tố mình miền tầm nguồn đôi chỉ ca lược lên ca out out ca phải vô lệ miền p class và nâng like bị sệt chỉ mà điệp số lục rú nhóm tơ brian apitom đầm bốn miền chầm ngòl xôm số lục rú thả khăn ca thuê cách từ lỡ à róm tao bình nhiên chỉ nhẹ thuê rứa bát sa từ rúp chỉ nhẹ thuê cách cứ chỉ cách robot bình nhiên cách robot chặt năng chế tự sắc chẳng á cách robot chặt năng chế tự sắc thì lúc đó miền video bằng riêng chìm đẹp số lúc đó nhóm tập riêng là thằng nó tự đại lúc đó miền video bằng riêng sao phần nạn chặt clay clay đôi à sao phần nạn chặt sai sầm môi bị đầu đại tế maintain ở miền này đại sàn chạy cả năng khiom
Nhưng cũng bông ta thơ video mà nè ai nhắc cả năng quay thơ video mà nè ai nhưng tớ video nó khơi nhờ nè riêng cho chặt tràn đa để xa trong thơ cho nó nhầm thơ dùm nôi chùm lại dùm nôi chùm lại tất cả thà dùm đọc riêng nó chạp chạm nè nhầm màu ô xử lý tờ bố nế hay đó chân tớ bông bông còn trong màu riêng toàn đó trong màu riêng toàn là bọt nắng nhầm có chạp đàm bà riêng xa là nguyên tớ có mình ban thơ video nó to tiệt miền là phần ông ai phần nhóm kết thơ video nó lọ nè môi trường nốn có trong ba năm bạc năng được chồng về ăn miền tây thơ có bờ điện to đó ba mình miến ta riêng tam video na bần to bần to tiết đáp chia sầm lấy mình miến à xó nhóm chấp mình nghệ bàn xôm ô côn lô cho ở playlist môi tiết playlist mùi tiết nâng đã thà mê riêng chê tật sắc nâng chất video cắt to rui được có video thầm mấy nữa à, nâng cứ riêng tập bốn bị chê tật sắc máu mà đo tung lê và màn phải phê xa mấy nâng một đo riêng bà chô mùi chất mà chọc bà đòi nâng khăn ông ở San Suu Kyi Official tạ đài nâng bà nâng chô tật đã thà mê riêng chê tật sắc nâng chất nâng với chồng cho được rồi mà mua hả playlist nó ngồi trên bá cho tờ san sẽ chia official YouTube bọc nhóm nắng tờ không playlist đã thà mê riêng chê tờ sắc nâng chất hay không vùng chó đã thà cắt tỏ ruột chẳng á anh đang ai riêng riêng là năng tới dân riêng vì chê tờ sắc cục tầng ọt tới chọc chê tờ sắc tức nhóm bằng riêng vì chất hay vô chê tờ sắc xăm và dột cho mùi tèm đòn chọc bằng năng tới ai thay dân chạy bì bò để chạy bì châu khá tại mà đó cứ bò chạy tìm mối nâng bò chạy tìm bì châu khá cứ chạy nâng hai miền cồng riêng sốt trao nó là ngay nâng mình tại mê riêng bọc nhóm đấy ná miền bọc ông cừu miền lục cừu ấy xem riêng tràn tiết đòi tại dân phát xoay riêng nâng hay nâu phân bình ai tù riêng phát toal nâu sạc chạy bọt của bạn sạc chạy bọt nâu tại bà riêng thoa tại đà nâng xong lực tức chất like bì xét bàn chạp đàm chẳng hay riêng tích tiết dương nâng khơi côn đầm lấy bật thua nâng căn tay ọt cha dương mình chăm bạch chư nà nà đây cứ dương nâng vô bộ phút chìa cừu bỏ chương tay mà đó sâu văn prạng sọt chùm riêp xô lục cừu đôi sức đầy cổ rúc cắm miến mình miến sạch thớ cảm phol miến mình miến sạch tự tù phol cõi bêl bị khọ sàn dì chìa rồi lột tớ lục cừu sàn dì chìa bàn chập bà đại sàn thị láng bàn nhắn chất rồi bỏ sạch khắc để thlop chỉ lá, ôi lên chỉ lá hãy chất đai mình thlop chỉ lá, có nhắn ôi mốt đã tốt xâm lên điêu thăm mát chê bà mát mẹ nghĩ có bần lỡ sâu sạp tam khỉa ta nít chỉ phó đai bị khó sàn từ chìa bàn sáng rứ chỉ cam đai lục rù sàn từ chìa cùng bụng thờ Phật Sà Ma Sàm Phút bà ông xâm đánh tha phật lạ vì cam vì pa cao nó chỉ ở chân tay dễ vì ba ở bờ cam cứ chỉ ở chân tay dễ anh ấy dừng vô một kịch cầm đất bò dừng chẳng có bị chết tại sma nữa bệnh thiết bích sầm lên chê sầm lên bầm mát sầm lên ấy ấy đại cả lư lắng sắp tới xong tam hai miền hai từ cả là chẳng miền tham mình xong này cứ bị xong tam hai bạn còn thà bệnh nhà rồi bao giờ nó về chỗ tư cầm nọ thà ta hai mũi ná ẩm pơ mũi ná chỉ ẩm pơ mũi ná oi bọc cát dừng đằng về ở chỗ bà chẳng đằng ở chỗ bà để dừng bàn còn đã đằng thà sầm lên chê bờ mát chặt bọc nhóm này để lưới này rừng chê bờ mát ở nắng về chỉ rừng đời lại tiệt phần là vậy thả chất để nhầm lư cà chế này sầm lên mẹ nghe sầm lên ấy ấy nấm chất chất đại lư nấm cứ chia ạ của sò bị bà bọc nhầm bà sân chia mình miên cam mà cọ nam môi để lọt thơ tế ọt lư ấy ọt lư anh chẳng chẳng này chẳng anh đang dựng bàn đăng trầm bẩn nằng tại ở dương tự đăng tha cam ấy để ở kỳ chế nấm ở đăng chữ ba tầm mòn nấm dương đăng chữ ba để vẫn là đăng tha à ca cầm bông từ tua ca bầm mát bên mình nó nó cứ chỉ ạ của sò bị bạ đăng ban thầm bàn nằm
Bố ấy dân vì ọt miên à tây tăng sinh nhiên. À tây tăng sinh nhiên rồi có nhiên là tây tây tiết để chỉ sắp bởi nhiều tình nhiên nó đằng rương á. Hay ưu tiêu hò đôi ca để bà rộng một cụ bà ông cùng nâu chẳng. Nâu bê để phò căm về áo với một bạch bà ông sắp hết nào. Ưu tiêu hò đôi rương để niêng mê con thì chỉ chùa nẹ krong ở chê bà ông cụ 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 bà ông sắp hò. Bà ông bạch bà rù lấy bà ông cụ bà ông cụ bà hay kê bình chun niêng sân tử đi ôi tàu vọt trên chô tớ hay bụa để cổ nâng chua bụa nẹ lên ôi xâm lạp niêng sân tử đi tàu cọp snam phluo vọt nâng hay kì chào mùl bạc cạch thà bạc bụt nâng nòm nè chạm lộp niêng hay xâm lạp bật mọt ấy chẳng tớ của sai cắt krong hay kê bình lơ lang thà xa mà nạ cô đòm na để nẹ tàng lai chết thà nhi hai cái slap ở bờ niềng sơn tới chỉ snap đây ở bờ samana tăng ngầu lòng nụ hỏi anh vong miền trăm bạch sắc ấy bởi vì thầu ao phật với ao giống à chân cha từ chào bờ ông ấy chẳng từ hay đi rừng khi nhóm việc khi nào thay chỉ pe về lia srop pe khi nào được nhóm sắp chẳng tới có miền bơ khla khla bọc nhóm bị chôm chôn khla chân tớ bị ôp thom và cam cha nó bị oi phol bằng kê chê và mát chân tớ anh nó có ai thả bàn và nó sờ rộp máu thả rương ấy có việc cả mình pra cha hai đại bà khmien hai khmien phol này còn là dân đăng thả ảnh na hai ấy về nông với hai ấy chưa ôm bơ specific cam á dân đăng về ở cho ba đề nên mấy tháng dân vật thuật chôn nó oi ta sắc tớ kỳ thầu ta chê khoái nè sắc cái ắt chê mà có nổ nè ế mau bị dân sắc cái dân phơi với mình thấu chặt cây chứ khoái nè được sắc cái phơi mình thấu chặt cây mà có nổ tới với mình chê chảo được nhầm chẳng nhé chẳng à cam ấy để phơi cái chê nó nhầm đằng chứ ba hay còn nhầm đằng chứ ba thà từ tua phep của mát từ pu phep ấy ấy tầng on ấy sắt từ xong hai phòng tầng nào là ngay bởi ắt miên ạ có sao bị bạ cả láng tế cứ có mình tự nhăn chất nè đợt tây ở khăn non ở khăn anh ở chê bà mát khá nhầm nè hát đấy chân sở rộng mơ thả mấy cái chê chân về là mấy thả phải xóm hơi nhớ á xóm hơi khá nhầm miền về tầm môn ấy từ ca phim ở miền nè chê thế khá nhầm miền tập riêng chất khá nhầm ở prom ở cái chê đúng không anh lót solita ជម្រាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំចង់សិក្សាអភិធម្មសិក្សាតាមរយៈណាដែរលោកគ្រូនឹងខ្ញុំទៅតែបានចែករំលែកព័ត៌មានបាញ់មិញណាអឺចូលទៅក្នុងវេបសាយរបស់ខ្ញុំក៏បានសានសុជា จุดเรียนเพลย์ลิสต์มวยได้มีชื่อว่าเมเรียนเจตสักนั่งจัดให้ขนมวงจ้อได้แต่กัดต่อรุ่ยนั่งอ่านหนังคือเมเรียนตะบงไปเรียนตั้งปีวิธีอ่านภาษาบาลีไอ้จังเต๋อปัจจัยดำไปเรียนอ่อยเมียนโมทิเวตเมียนการเลือกตึกจัดคือกลัวแต่เมียนกรมเมียนกรมเรียนนะโดยทำไมยังบากมาถนัดที่ระมาถนัด กรมสะได้นึ่งพนมเปญนั่งมาถนัดกูซ้อมได้ให้กรมกัดเรียนจะได้ปัญหาหรือเขียนบางถนัดมวยได้ไปเรียนสรุลไอ้ปุกัดเอ็ดกรุ๊ปจังเต้าขนมมาสัปดาห์จังเขียนได้วิดีโอมวยหรือปีวิดีโอเมรีนั่งไอ้ปุกัดเมื่อ ไอ้ขนมมาสามปัญหาเขียนโจลมาเมาองกันละดำไปโจเต้าไข่โลกอดโยลตนาจังเต้าสะสู้ซ้อนตันเนียกเนียเต้านั่งถนัดเด็กเขียนไปเรียนสรุลพอดนั่งอันดับเมียนเมียนสระจังคือสรุลจังกาปิมุนโดย
crom put bò sát nơi khai cửa phong chân anh gọt phơi chân đấy gọt mà tết gọt chung cái này mà đòn hay gọt vô mày riêng đó ạ vô mà sẽ đạp chân tới gọt chung cái này gọt sòn tận này su cái này là gọt vô hưởng ấy chui bị vô cái này đó là nâng riêng chân chập chè bạn mình xem bạn cho tôi mời comment lời phỏng bọc cho mối để xem đặt học ngày mình thà cả chưa chập lời chập về còn tài chỉ bề dìa là bọc chật bẩn nọ hay nó không comment miễn sầm nổ mối là bọc cross bronze VK đây là cột lực sầm nô tha nhóm miền sầm nô mối sôm xô lục cứu chuỗi bọ sải phong nhóm khơi sầm nề mối sơ sơ tha bao bờ put trung miền mệt ta miền rực dạng ní ta hai đầu vây nơi tại miền sạt lục về tận ní hai đầu vây ព្រះអង្គមិនប្រើរិទ្ធប្រោសសត្វលោកសូមអរគុណវាជារឿងមួយដែលយើងត្រូវតែសិក្សាខ្ញុំមែនតើខ្ញុំក៏ធ្លាប់មានគំនិតបែបហ្នឹងទេអញ្ចឹងដែរការដែលខ្ញុំនៅសាមណេរនៅពេលដែលសិក្សាពី bột bảo vọt sạc xa bì bột thật kịch hai nâng sạc xa bì phép ở cha rồi bỏ bè xa mà xa mà bột nâng cả để khi nhóm nó xa mà nấy nâng khi nhóm chong ôi mà bì phốp lộ nâng cổ rốc bột bột đúng không hồi tất của nâng hơn thà bảo vệ ở cha chẳng mến bảo ông cua ta ប្រើរឹតនឹងបន្សល់ស្អីទុកមួយឲ្យវាអស់ចាហោះនៅលើមេឃរហូតមិនចេះរលត់អញ្ចឹងណាខ្ញុំចេះតែសម័យអញ្ចឹងដែរខ្ញុំដល់មកឃើញសំណួរអញ្ចឹងខ្ញុំក៏មិនជាសង្ស័យឬក៏មិនជាបន្ទោសអីដែរព្រោះសត្វតែជារឿងដែលខ្ញុំធ្លាប់គិតហ្នឹងហើយ ອັດທັດທານຸເທສສົມເລງພະອົງນັ້ນເອົາໄວ້ຈອບໃນເລືອເມດຮູບພະອົງນັ້ນອັດທັດທານເອົາໄວ້ປຸງໃນເລືອເມດນັ້ນໃຫ້ໄດ້ລະບປານຊ្នាំໃຫ້ມະນຸດເມືອຄືນກະຮູບໂບຊີໂຕພະອົງມັນມີໃດກາມາອີ່ຢ່າງນາຫຼືກູຕາອັດທັດທານນັ້ນເອົາໄວ້ມີຈຽສດາຍຖ້າປະປຸດນັ້ນມີແມ່ນແຕ່ນີ້ຈັ່ງນະຈໍາໄປຈະເຈິງສຶກສາສາວຊື່ວໃຫ້ປະບາກສະໝານຕະປະປຸດນັ້ນມີເລືອມີນຍັງຫຼົກກຶດຈັ່ງ
chia ôi dạng đi dạng lúc lao ý. Bà phụ phút ai bóng cọp ở bên chân cho bán chẳng biết tha anh đi cha sang khá ra rư cô anh ta thỏa miên nóng việc khóc thở hơi. Đấy rù về tình nê xin nhá sang khá vì nhiên nóng. Bọn xạ xua bị khổ mà đong muối đầu tư ban còn bị chia tha tờ rụp về tình yêu nhà song khai về nhiên nâng tiên rồi mình tiên bị khỏi lại tham mình tiên tê bọn vậy bạn bọn tha ba mình tiên chẳng về chỉ sốc với đứa coi chỉ tốt ba mình tiên chẳng về chỉ tục hai để cho ba mình tiên chỉ tục chẳng cua rứ đại bậc can tha nô chỉ luôn nô chưa đọc bọc luôn nâu hay tăng phần tê và bật vọng được chùm rán mình cố bật canh dàng nục tê để bàn vọng mình thay em tha trời hơi
rụp về từ nơi sinh ra sang khai về nhé nhưng mà tham ở đó từng óc mình bỏ ông tham ở đó mùi chia là bỏ anh ta bật men mình men chia là bỏ luôn bật men rụp về từ nơi sinh ra sang khai về nhé nó chết tái bởi bật tới đầm bay à tiết bởi giang tiết bộ cuốn mình bán khăn ông ẩm này thá xô mấy rụp về từ nơi sinh ra sang khai về nhé nó bỏ anh nó giang đi tới xôm ngầm ơi rụp về từ nơi sinh ra sang khai về nhé nó bỏ anh nó giang nụ lời xong về ở ban về chi về ở cao chẳng á chẳng rất nâng sĩ kể lấy dương cực mơ rất nâng sĩ kể rất nâng chỉ ạ ta rư chỉ ạ nạ ta thà rất nâng chỉ ạ nạ ta đai rất nâng tù bay xâm đai ban ấy ban cực bật mến có chỉ ạ nạ ta đai nâng hai mà giang tiết sát lốp rong tục về tình yêu làm bạn làm bắn với mình men pru nè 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 đã ao y tế với pru họ cam riêng riêng luôn nhé ai u tiệt họ tham mình nô men ba mà còn nô đào pe về lia trời ạ của sao bị bạ cạt láng thật thọp sầm lạp thọp cạp sầm lạp kê rọp rồi rọp pon nè ấy chẳng tới hay chỉ phê về liệt đại lại của sau bị bạn đang bị oi phal máu ấy sao và phục phục nắng mồm đỏ ba cây o hành lính cái phải cùng sổ pan tới tới bòn sòn tới tới bọn rụng đỏ cây ở ruồi bị bạn đang o hành lính nhưng mà phục phục nắng cô còn lùi rồi ưu tiên họ thà chờ cho một cô là mình nhẹ nắng lập rùa xa dưới mà pu chẳng hạn nhầm lợi ưu tiêu hoa lập rô xa dương mà bụi mó từng mai từng âu bong bó ôn dương cùng phân tình nó sẵn lập cạt mau sẵn lập áp bằng phân sẵn đàn chẳng như phần màn bụi cho dân tức ấy tốt thờ bà tu chi mình miên tô bà hai chỉ biết cả thờ ấy quạt chọc cục mà chỉ biết đại ưu tiêu hoa chẳng ấy xếp tâm một chút bà bút miên rừng oa chá chúc cùng ai kỳ chạp bàn ôi khi ta có nó rùi khuôn của mọi cái chạp bàn rồi mẹp khi ta có nó có sợ bãi chất ấy bên này bởi miền chăng mến có trọng thành chăng rồi phân xua thầy dớn ấy đài râu bộ cô là mình nẹ nâng ạ xùm lạp rùa xa dớn o hỏi ấy làm bất chú bạp thở bà đón tia tô cọt đạ cục mà chỉ vượt hỏi xếp tập bộ phút một đó nâng à vô cọt tên nào tham sinh bạch tử bật sụp bật bột trớ hay bật bột bà rứt vô cọt tên nào tham sinh ọt ai cọt tụ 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 nâng dương prôm đây anh nâng dây bị rương cùng nít bỏ dương prôm đây prôm đây dương đài cùng prea bộ cùng prea mặt đai bóng bộ ôn trâu mà nâng xùm lạp ở hay mà nâng tụ sụp bàn bỏ ông thì tớ bỏ ông xùm cua ôi tên nào tham sinh ở rùi bị tụ tớ dương prôm đây prom thế chỉ bạc mà nô cái prom đây chứ tầm rom là chỉ bạc cảm thế này tầm rom là chỉ bạc cảm đại bảo ông tha nạt thẻ cảm mang sầm mang bẹ lèn cầm lang ở vấy smile nâng cầm lang cảm mình miên của tu chi bảo ông miên rất miên là phê nhiê của phật mến phân số ta bảo ông khuôn bảo ông to nâng bảo ông nâu từ tu lại của sau bị bạc đại được tề thế nếu như thơm ở đây chứ từ biệt từ miền chữ ngư rồi biệt rồi ấy đối tây dương thơm ở đây bị rút ông sầm đai cúc cho họ là họ từng ở thật đôi chân bà rẽ chân nằm bị tiền rù băng đầu kẹt nứt thang và phèn của nàng ấy chỉ đàm thà rù ní tru trôm cầm kia hơi đầu kẹt nứt thang chỉ ti bị chung trong này rù tương lai và phèn của nàng chưa được bỏ phục hồi bài thề thịt phải chết tệ ở bệnh phèn còn đang chưa được bỏ xuôi phơi nè rụp nè ai phải chết tệ chưa được bỏ bài thề bồ đề san tê hào miền khẩn soi chẳng ai rụp nắng bỏ ông rọp từng rụp bỏ ông châu phong dây dây nắng bây giờ song kha từng lai ấy từng lai ban giờ khăn ban giờ khăn nó bỏ ông đại viên lên để lược lên đặt khăn đặt thạc cột để ở đây rụm từng ót nè hay dân sắc xa mới được tu chiên để chết phê nhi ấy ấy nó vì mình men trên là pia này nè đại thà tăng nơi ở cao chỉ nịch xây cao
và chứ song kha là thua đấy cao bị ca bo để cam cao bị bị cháy cao bị ấy đối tật niên chứng là bo na để cao bị bị cháy là bo nốt miền ca ở tới sơn tới chỉ thò mặt đa thế đấy là ngày chẳng mình miền ấy chậm lại để tết nhom có lên tiền tết tăng vì vô bo mặt là thua máu có khơi ban thà cầm nết để tiêm tia thà oi vợ ông tôi chụp dương oi mình che dương cho rồi có thà dạy nâng mình men chưa thành nạc tề vẫn nè bộ phật miền bê ta chấm bộ sạt lục nè ở bên tai vợ ông khơi thà sạt lục nâng bộ phật tự tam cam vợ ông khơi cho bạn chẳng vợ miền tịt pol a tịt tệp ná mau sầm ra chụp với sná oi sạt lục ban tên chẳng hay ban chỉ sai sập ram bờ xa nâng bóng khnạc này nè bởi dô lai bởi dô tiết bởi dô lai bởi dô tiết mà nẹ cả đó ôi tại miền nẹ sẽ đạp bóng từ rộp rồi dôi của bóng từ đại ấy bảo bóng ai lòng mập hít tớ sạt lục rụt tục ông hướng ấy lòng lòng với mình ca hơn cầm măng pi chèn cầm măng sạch tê bị phẹ chở tê cảm nắng bàn bay chạy sạt lô dạ tin tiếng hay nắp bẩn ấy tật tài dạ ơi sao ơi bẩn đất giang ná cứ tam một nay cảm nắng hơi chẳng bàn phỏng bàn trâm mà chẳng ôi cũng hàng trăm nè cảm ni việt nam mới cả tốt cảm ni nằm ở đoàn nơi dịch đây sốc hẹp chẳng á hẹp chẳng hay dân bẩn lật luôn ai cảm nắng ơ thầm bẩn nắng ấy bè xàm mà xàm phật em điệp xu lục kru ta mọc đọc về nên lục kru nữ thlọc miên ở rộp chuộp kèng đã thuở ôi lục kru mình đăng chênh phần ná rư kết bạp ná đài rư tế nông này thả lục kru ban sạc xa bị chật ở hới kèng nó kèng mệt tớ chuộp kèng đăng thuở ấy quý smốc xma như chẳng á sắp hiệp chất tầng ớt nâng về miền thò mặt đà còn thà việc cao hợp rồi dễ phê lạc lây chẳng á mẹn thà mình cao thì ủ tì hò lợi trong cổ bông thà cực về rương tròn bè bộ tùm mà chạy đây ấy chẳng ấy dạng hiểm nó chẳng ai sẽ tuôn từ khuya tới chung ca chung khuya mình chung khuya ấy chẳng từ cua thua ấy mình cua thua ấy miền tây khác rồi trọ trên mình khơi mà sao tu chẳng đài vấn thế mình ao về tư chỉ stress tư chỉ cùng qua lại là hô đập bắt trọ trên như từ họ thả lỡ tư pleu nâng mình nuối nè cái chấm niên pleu nâng cua rồi nè nè tầm bay chỉ ti bậc xa ấy chắc dân rồi trọ trên chẳng vấn số tha mình ao chọp keng soi về nơi tầm miền chẳng nhóm xa rập hiệp thật nhóm còn đâu ta chọp kèng chẳng này kèng mà sợ tu hay chẳng á nè bần là nẹ xua mà đang thả xua kèng hướng ấy bằng nhầm lực ủ tìa hò chẳng cho chứ chứ thông mặt à hay ủ tìa hò to không nhầm tiệt đôi chứ nhóm chụp chụp liêng ấy lên cái chê prao bình tì được nhóm với ọt đằng ấy rõ chẳng á nè kèng lên đai nó chồng tới nà mòn này chè kèng mà sợ tu được à ấy bản chương rô hai Paul ấy chân chân tới ấy nực từ đó xong kha được thua tới thà ở việc khi miền ấy chia mà tạ thế con ông lục này đang nè chê nhom có mình tiêng nhom để trâu cái chê có mình tiêng chả rõ là ngay địa sầm đây đây là dây tư câu về tay đỏ tư sôn tư có biết nó sắp tam cho từ bên chân tư để thà cao thấy mình pa mình miền này và thuật chuẩn dường của nhóm xa là hiệp với ai đặc nhóm và thuật chuẩn chân nơi tại pa thom mà đa dường đa ở từ từ pa ngày pa liền thom mà đa vận tài còn lại thà mình lữ ngày hay nâng liền nó mình ai chịu bớt sạ đa là mình ai cho dân phơi tầm nào từ bà này vận tài mình ai mình tự thực để từ từ tự thực cái đa ở từ nữa lô cột thua của bay miền liệp ọt liệp miền du ọt du xa nên tia sọc tục ní và thôi chôn nó cứ nó than nâu pol tây ban nào chân ao tại này dây mà mát tha chia và thôi chôn
គ្មានបទធជនណាមួយដែលលោកក៏ធ្វើប្របីនឹងពលមិនត្រូវឯងគ្មានបទធជនណាមួយដែលមិននយោឯងគាត់នយោតិចញយច្រើនតែប៉ុណ្្នឹងឯងញយតិចញយច្រើនតែប៉ុណ្្នឹងឯងខ្លះញយរហូតដល់ធ្វើតំណើទៅមុខលែងហួចខ្លះញយធ្វើតំណើឲ្យយឺតខ្លះញយរហូតដល់បញ្ចប់កិច្ចការងាររឺក៏គោលការណ៍របស់ជីវិត ប៉ះប៉ុណ្ណឹងទៅទៅបទធជនយើងខ្លាំងបំផុតគឺប៉ះនៅទៅទៅអញ្ចឹងណាហ្នឹងឈឺនៅទៅទៅញ័រនៅទៅទៅមានថាប៉ុណ្ណឹងបទធជនគ្មានឈ្មោះថាប៉ះមិនញ័រទេគឺញ័រនរណាក៏ញ័រដែរអូលោកគ្រូធរណាក៏ញ័រដែរជឿខ្ញុំមកលោកក៏ធរណាទោះនិយាយអឺមិនត្រូវញាប់ញ័រទេអាហ្នឹងពាក្យនិយាយ ពាក្យនិយាយបោះនៅណាគេអានឹងពាក្យនិយាយរបស់ពុទ្ធស្ថានភាពចិត្តរបស់ប្រខៃណាស្របទៅប៉ះមិនញ័រស្ថានភាពចិត្តសន្តភាពប្រតិរបស់ព្រះរហន្តដែលអស់កិលេសសុទ្ធណាលែងញ័រលែងញ័រប៉ះតែអត់ញ័រតែបទធជននេះរៃបុគ្គលថ្នាក់ក្រោមខ្លះហ្នឹងក៏នៅតែញ័រដែរគ្រាន់តែថាបើរៃបុគ្គល ញ័រនៅទៅទៅມັນដែលញ័រឲ្យអត់ទៅឯងតែបុត្រជនយើងមានញ័រអត់ទៅក៏មានញ័រទៅយឺតក៏មានញ័រទៅធម្មតាដូចអរិយបុគ្គលស្រាប់ក្រោមក៏មានអញ្ចឹងតែថាស្ថានភាពចិត្តរបស់បុត្រជននេះដែលថាលោកក៏ធោះប៉ះមិនញ័រគ្នានេះ ກະນະຖ້າຈຶ່ງກາຍັງເວີ້ຈະຈະລ້ອມຈັດຄົນອ້າຍຕອນການເລື່ອງຂ້ອຍຂ້ອຍບໍ່ເອີຍຂ້ອຍຮຽນບັນຕິດມັນດັງຂ້ອຍຄືມຄ້າຍດານາຈຽງຄ້າຍຈັດຄົນອ້າຍກິແລ້ຂ້ອຍຈັດແຕ່ໄດ້ກູ້ໃຫ້ຄ້າຍແລ້ວຍັງເລືອກເລືອກກະທົມມາ 8 โอซีกระปงตะลางเพลิงแช่ขึ้นติ๊กញ័រហ្នឹងណាក៏ញ័រដែរហ្នឹងណាក៏ញ័រដែរញ័រតិចញ័រច្រើនក្រាន់ថាវាមិនតាន់មកដល់យើងជាអាកេងកាងទៅណាសរសើរអូបានគេលើកសរសើរធ្វើនេះធ្វើនោះទៅមនុស្សទូទៅសរសើរឬក៏ស្រាប់តែស្ដាច់ឬក៏ប្រធានាធិបតីមកលើកសរសើរយើងថាយើងចេះចេះចេះ ញ័រມັນញ័រច្រើនក៏ញ័រតិចដែរថាມັນញ័រគ្មានទេបុត្រជនបុត្រជនអញ្ចឹងហើយវាមានគូរបស់វាជួនកាលយើងថាអូសរសើរមិនឲ្យខ្ញុំມັນញ័រមនុស្សដែលលែងញ័រនឹងគេសរសើរទោះលើគេជេរបចោលលែងឈឺដែរលែងកោតទុកគេមូលប្រកាច់លៀបពួរចោតប្រកាន់ប្រអាប់បតោះក៏អត់មានអើពើអីទាំងអស់អាពីហ្នឹងគូគ្នាគូគ្នាមិនអ្នកខ្លះខ្ញុំມັນញ័រទេលោកក៏ធោះបើគេប៉ះម្បានហ្នឹងអាប៉ះមិនបានហ្នឹងឯងដូចឈ្មោះថាញ័រហ្នឹង តែមិនដឹងខ្លួនអេມັນខ្ញុំឃើញទៅញោអីទេប៉ិនកំប៉ះអញយើងឃើញក្នុងសង្គម Facebook កំពុងតែប៉ាំងទៅប៉ាំងមកហឹងអីហឹងញោបើញោវាអត់ឡងទេអញ្ចឹងបានព្រះអង្គទូន្មានអតលៈថាឲ្យធ្វើដូចជាជួងដែលបែកមាត់គោះទៅវាអត់លឺខ្លាំងទេធ្វើចិត្តឲ្យដូចជួងកបែកអញ្ចឹង កុំអោយអាជួងដែលនៅមើងល្អនោះម៉ាំងវើងចិត្តម៉ាំងងើងដូចជួងនេះហ្នឹងអានឹងចិត្តញ័រតែព្រះអង្គឲ្យធ្វើចិត្តហ្នឹងដូចជួងកបែកជួងខូចវាលើធឹបធឹបវាអត់ញ័រខ្លាំងទេតែអត់ញ័រខ្លាំងវាអត់លឺខ្លាំងហ្នឹងសក់ទុកចឹងដែរ ញ័រឬក៏មិនញ័របានសុខទៅសบายចិត្តទៅក៏ជាប់ជាពាក្យទៅហ្នឹងញ័រហ្នឹងទៅពាក្យថាញ័រហ្នឹងគឺជាប់នឹងវានឹងឯងអឡូវឈឺទៅនៅសុខសុខគេថាជំងឺមហារីកនៅ3ខែទៀតស្លាប់ហ្នឹងຕົកមកដល់ញ័រអត់រួយអត់បារម្ភអត់ អនុបារម្ភនឹងឯងឈ្មោះថាញ័រដោយលោកធម៌អញ្ចឹង
nơi không phép chưa bật thoát chôn ấy không yên bật thoát chôn na mình nhổ đi pa nhổ ở nơi miền bay tận nhà càng chẳng á còn đại hạ nhà kha lục thu pa nhổ kháng từ một lần hồi sơn mỏng pa sơn mỏng nâng tôi chỉ chụp bị bắt chụp ấy kháng tôi chỉ cuột tôi chỉ lọp tôi chỉ lên hiên phơ ấy nâng nâng để trong lời của tia hoa thang vì nhô ấy đùa là mỏ nè khá tiết bà hơi nhô nâu tới tấu tài dự rồi bị chư á tầm nào tâu tiền chư chập kháng với miền bàn lươn nè để khá tiết bà nhô tịch rồi mà nâng miền cổ cả cho bà mình mới ăn nhô á nâu tới nhô bà nhô tịch đời đời dân bạc lan nhé lựa tiền bạc lan mà thà được chuột lằng bằng hà lan nó tao lấy hụi dân thẹt con này như thế chuột lằng cho bọ lằng thẹt tao ăn hụi nó bị nhô lằng xăng nhô lằng cho nó dân lằng đá dân chỉ đòn một tô miền mà xin này dân tới với tao hiện lươn đây đó ai bởi chỉ đòi từ lan được tiết điểm mũi con đó với cái là lươn chiến vẫn là mền lan nó ắt bạc cho này bà mền ăn nhô ăn nhô thì nhô tịch còn bởi trầm sao ta lan tới ở đây bao cô cứ nhô tịch ắt miền nhô chốc ắt miền nhô khăng dứt ắt miền là ngay cứ miền nhô tịch đòi buồn tịch tới đòi bèo hòn lên nhô sao nâng đo cái này phật tha sơ lô cái thọ mày hệ chặt tăng gia sanh cam bát tệ ở sáu căn vị địa chiang thì mang e tam miếng cái là một miếng chặt này một cô này nãy để lô cái thọ bò từ mình rụng hợp nhỏ nhỏ chỉ một cô đó đó thế chặt nữa cứ như vậy bán chùm búa ra là hoàn phần đó đừng chăng sờ một bên đặt trong nâu keng ấy keng mà đòn chăng đài ruột tay về nâu keng mà đòn nâng ấy bằng trong mình đã chào thua bàn tê cụ ấy ẩm nái khi mà miền trọp sầm bát khi mà miền em được xem ọt thua tiết từ ngã ở vậy được xem miền họ ngáy thua nó ngay để thôi ở xem ruo đòi mình cao tục trả ơn tiền đây mình chạm bạch miền là du sạ tiền mình miền vì là buồn đọc kì thế nhưng mà ruo chỉ môi bạch chỉ bàn bọc nhóm đòi sầm bát rồi bọc nhóm cứ bật thua nương ai, ai bỏ ọt chẳng ấy ọt bật thua tiết, ọt hồng sôi mà ngay khi nhung ọt linh mà. Chun sụp hòa Chúng đẹp xua lục cổ Nhưng bất chìa ọc côn nét đầy lục cổ bàn chạy đầm lê Nơi cầm đật lò lót đòi phụ yên khi nhóm từng ọc nê đầm mên đầm lại cắt khai mặt bàn Thằng ngày nít khi nhóm miên xùm nổ mũi Đầy đọa xa rong chênh bì cầm bì thí Phiếp chìa nẹ đặc nôm rồi bỏ lục cổ hào chàn rọt thá Xùm nổ nít bất chìa lò ọ đích nít khi nhóm chăng ôi lục cổ chùi bỏ xa rai bàn tay đầm bay Chia cơ tệ bàn đất đòi phụ yên từng ọc nê Ta hai đầu ấy chăm bạch khai chìa nẹ miên nên là ô quân lục rù nhóm mình ban an xâm nê tặng sông rồi bỏ mà chạc cầm nết rồi có ca phần vô rồi bỏ mà chạc cầm nết tế mên tên tớ chỉ nè mên không tin ít nhóm ai cập hiệp trăng thà bà mình mên viêm sửu vì pro sông bay tại mía kia đầm bay trên trạm tụng nó có trời miền tam lủng đạp miền bay lủng đạp này à thà phải giỏi bay nó cứ miền tịch thạ tham bị cắt thà phải giỏi
cất thạ thông bị cất thạ nó cứ bị giỏi bắt chụp bọn rồi có đàn mơ khớ cứ bị giỏi xâm rạp rùa cứ trâu tới miếng trong phép chìa cổ khó hả nâng ngày ai bị chỉ cho non mùi rồi nẹ đầy miền đầy miền chân đầy chân mà bị khóa khát mình chăng bởi miền cực rắn có còn miền đầy miền chân từ lùi lòn bỏ kê đầy ai nè từ chìm bẹ kê rùm cỏ nó có mau bị việc khóa nâng ấy bị mau bị việc ọt miền là bỏ chạm bạch nâng ấy bán giờ trời tự chạy bỏ kê tự chọn cả kê ấy mình chăng chẳng miền là ổ bạn cần thà miền là mồm mà đọt sài bán miền là mồm mình tăng tài bế miền là mồm và bật tự bán chui luôn ai bán ai chui nè đợt tì bàn ai bây giờ ba chữ bòn nâng cứ cao chênh bì ca răng prai cái này đòi ốt thà nà xàm bật tìa ốt thà nà nâng cứ prai thà răng mình men mình prăng thế, từ từ prăng, rồi trop sầm bát nâng đầm bay chăm chỉ vật, đầm bay đọt sải bảy nhà hàng xem xem, bờ ớt men trop sầm bát thế, còn là internet vậy nâng coi dân dễ cao đây, computer sầm mẹp sai nâng cũng sai ớt cao đây, mau bị men là ngay, men pần ná tam ca đầy chỉ tầm rời ca bởi dương nâng tí bí miền mà hơi nâng bọn ơi chạy thay ra xa từ tiết a rắc ca xăm bà tìa cứ ca thay ra xa trọp xâm bạc bà mình ra xa tế lên miền à ô bây giờ là đôi lập bay đôi srei đôi srei nâng về về lên miền à từ chỉ khoa từ chỉ chỉ bẹ kê vòn cò là nên hay thì bay nâng sự mẹ chi vị ta bằng riêng tăng thì ca để dân chạy về nâng ở việc xong tới nâng chùm nâu được tiền sự mẹ chi vị ta nâng cứ ca như chùm chi vật smart mới nơi tha chùm nái từ lơ rồi bỏ để chạm bách sự mẹ chi vị ta mới nơi chăng ta chùm nái từ lơ rồi bỏ để chạm bách hỏi về mình ơi con bê hãy trở cao trở bê về lia để trở chậm nái mình vô máu tục chụp lâu đấy ở đây mình bê khá trở chậm nái có trở tới chậm nái bằng đây chậm nái chậm rương đại cua chậm nái rồi bịa cha tham mình khơi tầm rây chụp chụp tam tầm rây ở đây hãy chậm nái trở cao trở bê lia này thì họ thà chỉ nhận thừa sai chứ trột sở ban hay miền ban trần đánh khai chứ mến tục trần đánh nâng là hôn ọt trần này thử trần này vẫn trần này chòm rương đại trâu trùm này đôi chứ xâm rạp chăm chứ vết tinh là hôn bà ha liệm vẹ khai chân tức là nâng trâu được trùm này lôi côn riêng đây chân tức vẫn là trùm này với một cua trùm này cho này khai khóc bê khóc bê lía đọt bê trăm bùi xâm rạp phở sài và tỏ dẹp tại vô à lôi xe mẹ tinh sầu bụi nước tôi tinh xe co bẹ rồi có tự tinh mô tô chỉ anh chân ai khỏi chân ai khó còn đo được thiền đấy cái nhé anh đứng chặt chỗ chưa phải giỏi ba chữ bọn á hai mùi tiết cứ co là gian là mật tật té sẹp cục mật nước từ sẹp cục mật nước là o sẹp cục mật là o chân buồn nâng ban bộ phật tử prom hỏi mua tham bộ cố lắng nhăn phải giỏi ba chữ bắn ấy cả làng ấy chỉ nè miền ban sự mẹ ruột nở vì pru xích đây sóc rồi bỏ cổ họ nâng cứ có bẹ pon nâng miền là ngày có ắt sóc ấy nhưng mà sóc buồn giang bỏ cổ họ nâng vào ông thà thì mũi ắt thệ sóc ắt thệ phải là miền à thể sốc nó bài tập sốc pru miên tro, chẳng, tập tro bả, nè, chẳng thì muối cứ sốc pru miên tro ha thể à thể sốc, nè, ai
mùi tiết hô kết sốc sốc ruo chai trọp chẳng bởi miên hay mình trái có ọt sọc đẻ miên hay mình prá có ọt sọc đẻ miên hay đôi sự thay cả mà chạy để dạ sự thay nó trọp lần 8 sập cao vấn đề hộp tập bài chồng có hay hộp tập tự chủ và khai ọt trọp còn à, miên chẳng miên ọt sọc thì chứ hay mình tụ bệt đôi bục bỏ mặt ở con đời lý bê mặt ở con đời lý chứ nó ngọt hiên ôi bệt mơ tê khai ọt lôi miền chẳng miền ọt sọc ấy miền miền hai từ vô là bỏ miền nó mà prao ấy cao chứ bị giáo nó nâng bàn sọc hay thả phô cửa sọc ấy nhé mùi tiết ảnh nạn là sọc nâng cứ sọc ọt chùm bệ bùm nó kì từ chùm bệ kê chả hân sọc tê chẳng nào có ọt sọc này tập bệ kê chả hân bệ sầm rạp kê rô xì kê bổ vật cho lăng mấy anh đang về tạm đang chốt đó nhưng mình thà rằng mấy cái rồi từ chlạt bổ vật cao anh đang có về miền balance phần là ọt đau mấy sọc bổ vật từ nam rùi chạy cứ từ chạy kê này anh đang ọt sọc ấy bố bạn đang rô lôi này từ song kê bổ vật về ọt chanh nhá này anh đang về ọt sọc ấy nhưng cứ thà ọt sọc chẳng mỏng cái thố có sầm đai chẳng đấy thà chưa bẹm nọ kê nó về ọt sọc thì ọt sọc nó những bìa mùi nè ọt chùm bẹ mà bùm sùa mèn này để ọt chùm bẹ cái miền đam tôn khôn kê rô xí mùm sùa chiêng mình chẳng và thời gian chùm bẹ với mùm sâu sọc sở bài chật mà này là ông thầy ca ấy tiết ô dạp đây năng trong cáo ấy cứ anh nạ và chật anh nạ và chật sọc cứ sọc bước càng nghe mình miền tô càng nghe sọp chứ bạp càng nghe mình khó chế bạp thô, mình khó chế bạp vì này mình khó chế bạp rọt ấy nâng nâng càng nghe nâng có chỉ xì cái sọc mũi rồi bó có họ đài và dân khó chế bạp khó từ lọp tới từ cái chào từ cái bậc canh từ miền tô miền vì này ấy tới về ọt sọc ấy nâng càng nghe trầm từ càng nghe bạch trả tụ nâng có chỉ sọc mũi cái lên chiếng sọc bay khẳng đàm từ tiền nâng chẳng ê cà na hiệp chưa có hoa nữa mình là dây chìa hiệp chìa nẹ bú hết nẹ bú miên chán ọt lọ bình bẹ nhẹ nháy bình tại có hoa nữa cứ trở miên bị bú nhưng mới bị thà cổ hoa cứ cả hát thạ bà lấy thà cả hát thạ cổ hoa đo chừng thọ tên là cổ hoa nữa việc khai bị sang sạc đợt máu cái hát thạ nữa cứ mà chạp tia phải ta nẹ miên tia cả riêu viết cả rẽ nó có phải đập tia cả riêu viết sạc cái đấy nâng ảo vã miền đây thành nẹt nơi ở sài nâng tê nẹt miền tê mà hai từ cái đấy về nẹt ở tê miền tây nó mình hai từ cái đấy về không chân ở tê có ba ba bữa tôi chỉ tham mình toàn miền tê luôn ấy nó có miền lôi chua tê đây à vì mẹ cái lái nâu ở tê hay ở miền lôi chua tê tiến nơi nam để tạm chạm thọ ba ba nhé chẳng khi ông còn ở chơi này còn ở vô bị thằng này miền nó cứ thà miền để khi ông để dây này cứ miền là mua mà tầm rời cả chẳng ấy mà tầm rời cả để dân chấm đấy nó có vẻ ai miền đó sài ban tè sầm bay của miền cả lại nơi mà hô bà ha lấy cả con riêng sâu ở nâng về miền là mồm chẳng tới về về xuống chiêng ọt miền chẳng mèn nè nghe chẳng bàn tha dân môn đường dân chiên từ chui nè đợt tây ấy bàn chán có bởi dân miền lùm nâng khuôn anh về là o chiêng bây giờ ọt miền lùm nâng khuôn anh tế kê bảo bạ tục chất đấy cái ỏi cằn lôi ruộng ấy nâng kê ọt tàu tục chất đấy của dân ọt miền ấy á nè nghe rồi dân miền ấy chán cằn lôi cằn cãi kìm sự kìm sự sáng sai ấy để vừa tha ọt miền ấy hay ở càn lôi thằng đông nâng cái cạn ruột sáng sai pleem miền ấy ở ngay là khoảng cò cho đỏ cho nàng vào ngay càn lôi thằng đầy thế nhé càn là tầm nốt chất nó có khỏe đẹp bần ta tự tiết coi cổ rí rồi coi
คุรีสุภิพខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូបាទជម្រាបសួរនាងខ្ញុំបានរងចាំមើលលោកគ្រូថាចាំផ្ញើអខោន Facebook អូខ្ញុំផ្លិចមែនហ្នឹងខ្ញុំផ្លិចមែនថតឈ្មោះទៅអើយខ្ញុំទុកចិត្តសញ្ញាដាក់លើកុំព្យូទ័រហ្នឹង Tela KM ខ្ញុំ សូម ជម្រាប សួរ លោក គ្រូ ពី ចម្ងាយ ខ្ញុំ មាន សំណួរ 2 ចង់ សួរ សំណួរ ទី 1 ឃ្លា ថា ទុក្ខ វេទនា មាន ការ ថត់ នៅ ជា ទុក្ខ មាន ការ ប្រែ ប្រួល ទៅ ជា សុខ មាន ន័យ ដូច ម្តេច ទុក្ខ វេទនា មាន ការ ថត់ នៅ ជា ទុក្ខ miền ca prai prul tư chìa sọc ta prai prul đôi mặt đệch xùm nô tí bí khi mà nó chọp sân chạm toàn bàn xùm nô tí bí clear thả ca chư chọc chạp bình khuôn vì chí ạ cô sao vị bá phần tác ạ cô sao vị bá ní vì chí ạ rõm bằng cát cô sao thamay thamay rõ hốt từ khăn ông chì vật từ bình ta bằng cát Aram nâng chặt đăng kịch nó dạng đôi mặt đấy tớp khai chía có sao nợ phêl cầm phong chư chọc chập nụ bán nhưng bà kà ná bàn xoay rô clip đài lô kru nà nóm bì lực môn ôi quạt sạch đạp hái còn tay khói quạt sạch đạp chùm ngó lạc nơi tài miền hãy nít xôm lô kru chui mê ta bần dốl chi xâm rái nâng ủ tì hó nơi khlâm xa nơi khlía rật thô tàng xâm nô tàng bì kháng lớ đói xịt cái đây ăn được rồi ai mà đại nhóm bàn vô cho bà phong xong bỏ cuốn xong cả mà tôi lục được bạn ở trong chạm bàn này chẳng tốt cái về tận này vì chỉ tốt hay miền ca phải bắt đầu từ chỉ sọc anh ấy phải chỉ chạm bịa mình bàn vì ai chia bạch chạy chẳng nhé vì mình khai từ ấy vì ở khai từ ấy vì mùi rồi lột sấn từ mùi tiết vì cả làng ưu tiên hoa thà về dân cả đầu nhé đọc về dân cả đầu anh đứng cả đầu về tới tôi có về tình nghĩa cả lại nghe mình đấy còn tái thôi tặng lại việc cả rồi lột tê để chân dân trời ca thì chị à trời ca còn ha rồi còn trời ca mà xin thì chị đọc về à thì chị đang mau chân tới à sốc về tình nghĩa nó cả lại hãy có tự tuôn tùm phó thay về sốc với sư rùa này ngày mình mên à cả đau nâng khai mô chì tự chạy tê còn tay bố tự cả đau nâng anh tự tự chạy về nâng nôm sốc ai ta bảo vệ tự chạy xếp hay thay tự chạy tích cả tục ạ mày nế còn tay đau bị muốn nó bị cả đau còn tay đau bàn tự chạy tích máu có cát sốc về tình nìa chẳng tê ưu tiêu hoa thả lấy dân cô dú nè ngài cô YouTube chọc chương nhé chọc chương này nó tốt cả về tình này đại dương sản đồ chương nó cho vào đọc sưu chịp cho về đào sưu chân tới kia ta ô sưu khổ nè nè ngài mình men à tăng nâng à chọc nâng về khai tôi chỉ sọc sưu tê con tay à chất dương vì mình cả bị thiệp hạ đô chị chư nước lại tôi chỉ sọc chẳng phân mẹ này phân tích chật dân bị tròn chăm à chư mình nó đập lên sân đồ tôi rút xuống tất cả sọc về tình yêu cả là phân thôi nó cao luật hàng cao chư nắng về rồi luật ở hơi tớ riêng cái nếu việc trời ca chật dân nó về trời ca à phép sân đọc sọc xuống chùm nua phân tích công tập ban à tăng nắng á à phê sân đồ nó có miền feeling thả sưu đấy bởi dân sân đồ tăng về dù hái cầu miền miền bàn sưu lại tề này ở đứa có đôi dừng khuyên nó cứ tốt của về tình này em phơi cái năng việc biệt biên cà phê xịt về là máu đập sạch cà phê tới cô feeling thà khuyên nhé khuyên này ở dân đại hà tới cô không biết sọc với sưu chỉ môi năng hà để đại tới đức ai sưu luôn này chân tử vấn đề mình à khuyên nó khai chỉ chạy thì mình à khuyên nó việc bạt tới
đôi chùm nô móc phi liên tha về sọc với sửa là xa bàn chạy nâng chẳng mình ác tốt của về tình yêu khai chia thì con ta đòi miên ả nâng chỉ hai tớ riêng cái rồi có chật với nhân bảo dưỡng về trừ ca nơi sọc của về tình yêu mau chùm nô bình nâng chẳng rồi có dân côi khăn ông bà rô thua ca lần stress thấy nhé lần stress hoa rồi chẳng người trao cãi trao cãi trên được cài làm hai cài thì chẳng đó nè rồi chẳng trên từ đó cãi để chịu thu đó cho lại chẳng từ bột đại bột chưa được sưu tại bởi dương đâu nắng rọt máu hay việc bên sưu đâu nắng tê vấn đề đời xa chặt những việc priep chỉ môi nắng anh đâu khẳng khăn ông về về thôn về thọp nắng à ngày chẳng là thôn thọp nó về rồi lột bạt hơi để cái chẳng đài ta ca chọc chặt bình luôn vì chị ạ của sao bị bá con té ạ của sao bị bạn nếu vì chị ả rắm bằng cát của sao thắm mây ra hốt từ bình ta bằng ca chặt cực nó hàng đôi mà đấy mình men dương chỉ nhẹ bằng ca tế con té bá và nhà cát lăng vô tha tôi có về tận nhà cát lăng ní tam phơi cài ní cứ chia ạ của sao bị bạn khả năng đầy vô năng anh tu yol nâng anh, understanding the yol nâng anh. Vì chí cổ xa là chất đại cao lắng vì cha rõ nạ đăng cho bác thẳng đi cứ chí ác cổ xa vĩ bà khả nạ nâng vì ọt cao tục lâu chất. Thấy nhé. Nâng à. Vẫn tới ba mình yol vi tế chư lâu cài hói vì nâu mình sốc chặt tiệt thì hết ấy bàn chẳng. Hết ấy bàn anh nâng khó kể. Hết ấy bàn anh nâng mô trâu tự tu rôn chẳng. Dân tục lâu cài hơi viết bằng thêm tục lâu chặt tiệt vì bố tại ổ bà tiến bỏ cán tha viên mình cua hình chân vì cua tình chè bằng thiết bất anh nạp ta thua cứ chỉ thua cả tùy bà cháy hoặc cả láng bố miên bà cháy rồi bỏ viên tỏa khuôn bỏ viên chẳng hãy ban chía mình chùm bố thể thả về tình yêu nà tế ai ta bà nhá cả láng đăng thả chỉ sốc của về tình yêu cái đấy tốt của về tình yêu cái đấy ạ à, tốt cả mẹ sốc của về tình yêu cái đấy cả lăng sắp tay chỉ sòng khả là thóa đền miên bạch cháy to luôn rồi bảo viết tạ tang ở cả làng mình men nơi không ẩm nay bằng cọp bình chí rồi bỏ bộ cô này lại cả nạn chất bị cha là nạc hơn cho bà hàng ní chất đây bị cha là nạc hơn cho bà nội ái cứ chứa cô sao là chất đền miên sẽ tệ xăm và chỉ nhận nó không nụ nhé cả nạn đại chất bị cha là nạc hơn bạp nút cứ chỉ chất prasya tô mà nọ chỉ chất xem xong bay tại thạc tốt của về tình yêu cùng phung tại các tay việc các chỉ chuẩn lo đâm bay cắt bằng thói nộp hiệp tàn tăng khởi chất nâng chẳng nâng chui á ná chui xong báo mà chui chui khăn mềm tên vì bố chui plâu cái bên ai miên thân nằm sức bàn còn tay à chư plâu chất nế bên bà bạ rô thân nằm sức nà nghe đạo sổ lọp và đòi bằng chục cực tham spực ai à chui áp à hiệp rồi có painkiller tham ở đây nó ai à chui ơi on chư phơi cái có vấn đề chư phơi chật nấy khmien serum na chạ đi chẳng ban chỉ nhom che tài à rụm lực đạt tươn thay dương riêng tăng tìm toàn chư của pe tu của về tận này cao lang chẳng biết mình nghe gì vấn đề never too late bởi dương mình ai chai tha nè à về tận niệm bám nơi chia của sao về tận niệm bám nơi chia à của sao cả đói anh đang dùng cắt tiệt thà sốc cả đói túc cả đói mình sốc mình túc cả đói về tận niệm thằng on nút feeling thằng on nút sốc tay chỉ song khà là thua mình mềm dướng cả láng pi bát chạy thì tao cả cả thôi chẳng á là ngày nên pe kha nè để sắp thô bệnh vào một cổ kê có mình ban ông quý về nhé thả nế chìa của son nế chìa ạ của son đài rút kê mình ban riêng tràn vấn tay ở khơi thật sấy cùng bông tật con bớt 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 mau nâng ạ nhạc mau nâng ạ chỉ feeling để cao lăng cực mau để dưỡng ọt bởi chìa về mau nâng ạ khơi thật ảnh nâng chìa ảnh nạc tà ảnh nâng hơi chìa song khả chìa ảnh nít chẳng chìa tục hăng chìa ảnh nạc tà
rồi có đó nữ sẽ cái đây bật can thả về cua tành chết cua tành chót sắp thì khơi thả về cua tành chẳng đó sẽ cái đây huông hai đại mau cầm mong về thả cua tành chết cua tành chót sắp thì khơi thả về cua tành chẳng là bỏ đại miền nó về cua tành chẳng that's it nó về đại prom thả cua tành chẳng miền cao tục ấy lầu chật ấy tỏ tiết tu bay chật lầu cài về nó trừ cái đó tành chẳng á after Nita after chúng đẹp xô lục rú sơ xông xô muối bao dương trong rùm lệch tốc nà nà mà nè tại dương cú sơ xê thà xông chú rùm lệch tốc rứ xông chô ruông rùm lệch tốc rứ xông chô ruông rùm lệch tốc tạm khiêm vô lên nè xông tự bịa bà ruột chiền khi mà các bạn kịch rừng về thì con mới sống cho luôn lệch sống cho luôn lệch tục em sống dạng đi dạng nô prà mùi na prà bởi khi mà dùa sống đi dạng á khi mà dùa nâng tại chăm nè khang là xa chui cài phong cho khi mà mình chùm nền khang nâng đại